tajun laulu, üht rütmi, mis elab mu sees. Ta mind just kui endaga kaasa viis. Ja leian, et see on just õige tee, mis on mõeldud mu jaoks. Nüüd klapid peas, seisan toas, kuulan vaid. On sündinud laul, mille kingin sul. Neis nootides peidus on vaid üks soo, mida ütlema pean. Sinu naeratus sai vähkus veel. Seisa kõigad, seisa kõigad. Sulle ei jää valikud. Mitu tundi? 8 tundi magasin tegelikult. Läksid hommikul võimlema ka? Ei, ma ei jõudnud esimese tundi. Aga teise? Teise ma jõudsin. Väga hästi. Ärge olge nagu Erik. Fucking lepus.